Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta. Ken panagdingding ngayon. Nakasaritam ka din ni P.O.1 Castro. Uwan, boss. Nilagan Jaime ti ayan ti parikot. Anya? Talaga menel da dya tao. Saan na amawatan nagiti isinsinyas ni P1 Castro. Ngaramidin na. Nagginad ka nung agtigtig na boss. Saan ka diya nagsaritaan yung dahi ti abanag ka ni Jaime? Uwan, boss. Ang jak, manamo ti da dya tao. Menel talaga. Awan pa sir, pina tao tayo. Ito pagsalagan ti biyag na. Baybayam lang, Billy. Tadakal ti maitulong ni Jaime iti pagbaludan. Sapay la ko ma, boss. Sapay la ko ma. Tausaran ni Jaime ti panunot na. Dito'y kano, ti pangikabilak kadagiti basura. Kunan ni P.O.1 Castro. Saan ba ita koleksyon ti basura ita? Nga mapay ngaya, pinagurnong dakiti basura. Dagiti daduma. Naggapoy ti basurahan ti warden, iti opisina na. Nalipatak mo tanyag pa si JK, nga inyawat itay ni warden. Kasangay na kano. Isyo nga ini kanak iti nagdakkalaki kakanag. Alak, iti nang iparabawa kalamisaan. Diyos ke. Siyak lang, ti tao dito'y. Na ito'y kaya mo, JK. Kanekon, inyawat da ito'y kanya. Plastik ako tsara tinted na. Mga nakit tinta mabisina kon. Lamuta kami na gito'y. Nagdakkel agar ti cake. Natangkan mati mo kutsarak. Bukir kirak man kit deno anya da ito natangkan na nakutsarak. Ha? Sabo tilinaon ti cake. Ha? Wow! Sabo agpaiso. Nagiti basura. Ang mga noda na ilaw ka sa boyay. Hinakitan! Boss, paligi. Nakita ni Jaime dagiti siya bo. Nakastragan iti mismo nga unag ti selda dagiti droga. Nasayaan nga ron kasta, Billy. Nabilin mo nga rodan ni P.O.1 Castro, no anya tirambang nga ramidan da. Amunan ti aramidin na, boss. Kung naglakit din no mabulilyaso ti amin. Iti sumarunong nga ramidan man ang di kasta. Baga mo na naimbag ni Jaime. Tapno sana na may lawlawan pa eh. Di kay madanagan, boss. Pinadas tayo lang ti experiment na panunot ko. Tapno lang makastrek dagiti droga iti pagbaludan. Dahil takat ti pagbilbilibakan ka, Billy. No kakasta ang panang, napaspas ka na laing kang agpanuno. Boss. Di ka madanagan. Tasuportarak dagiti panggap mo nga ramidan. Warn, hindi ka madanagan. Nagkadwa siya buot, yan da iti basit tabag ko. Papayajak na panuno tadagos. Nga dagay muro oray kadumtag asya bo. Sabagay, tsak matim pagarop. Tani warden, ti pagdalanan nagiti siya buwa sumrek, di ti pagbaludan. Kaya tasawan na ita. Padrino, ti warden. Nga maganadak lang, kadagiti yagtigtignay. Narigat, yak magtitiunag ti pagbaludan. Basit lang nga kamalek. Likidarandak dagiti mata ni Don Braulio ditoy. Ano da mapasama ka bulilyaso. Ida kaya ti may raman. Nang runa dagiti opisyal iti dayto a pagbaludan. Kakadwa
Sakbay ngayon war ko ti pagsayatan. Hagkari kayo pa'y kanyak. Iti da ito ya selda uno. Da kayo lang ti makamo. Nga da iduldulin ko asabu iti basit tabag ko. Ayan, God! Tapay nga katawa kayo ngay. Ang kami mamati, aging ganawan ti makita may asyabo, ngay ikamam. Ay, tangiwat mo matusep. Iyo matpigsaan ti agsawa. Yan ka dyan, itong an. Oh, mabit lang, tairwar ko ti adda ti bulsa ka. Adto iti nakapakit ya sabo. Kita nyo, Wow, wow! Sabi ba kayo? Ang paswa! tunggal may saka da tayo dito sa uno. Ikat, iti lipi ya sabo. Uy, Mer! Ngam, naday parami ko kada kayo. Parami din niya dagos. Sige! Awan pa ito. Manipo dita. Mayor, tiyawag yung kanyak. Nawatan niyo. Apa nga, di kayo sumungbat. Nagulimag kayo batlatan. Bagay, na tayo pisiko na mayor, kisil daw, no? Tawanan! Sige! Sige, ante, mayor minito isil daw, no? Sige lang! Teka lang! Kahit ko mga, di pa nangawag yung kanyak iti. Mayor! Mayor! Ay me, bilas ko. Iti selda uno. At tungpal kayo kati kanyak. Juan! Mayor! Jaime Velasco! Mayor! Kasta, ti kahit ko mga kada kayo. Awa, ganda, kiti mayor. Agpapabigbig ni Jaime iti unag ti pagbaludan, boss. Isok ano itan, ti mayor iti selda uno. Dahit ko na ni P.O.1 Castro. Talagang agraraman dahil siya tao. Di ko matrabaho na, tiinto na rin na. Saan ka nga pasindayag? So nabali, boss. Nang rugin, ana iwaras ti droga iti unag ti pagbaludan. Siguraduhan lang ni Jaime analinis ti trabaho na. Nga awang ti mapasamang abulilias. Boss, no iti pagbaludan ket nastrak ti droga. Ulos nga wan ti agsaw. Wenno mangitimbre kadag iti otoridad ti mapaspasamak. Pag ko naambi, Boss, kasapulan dagiti balod ti droga pangliwliwada iti bagbagida. Gapo iti nalaos nga iliw da kadag iti pamilyada. agda puntos mo iti daytanay pag-ampil. Wan, boss. Babaan iti droga nga aramatan da. Mapap ti iliw da kadag iti patpat ganda iti biyag. Uray kas kasano. Adalata mapastrag tayo a kwarta. Iti uneg, kan ruar ti pagbaludan. Sa bali ti operasyon iti pagbaludan, sa bali ma iti ruar, apang ilakwan kadag iti drop. Ma'am Althea, ilutong matdagiti ramay mo. Nasakit ka de? Ay, nagtangan lang. Dagiti ramay ko ang nagluto itay, Toro. Ma'am, kabailak na ilutong dagiti ramay mo. No kayat mo, ilutak pa'y ati bukot mo. Kababain matkan ka. Agpapada tayo lang ang nabannog ang naggapo iti pakanan. Sa anak anabanog, ma'am. Kabailak ti mangilutan ka. Uray pa'y tintero abagim ah. Ala, sige man nga ro, Toro. Oray ti bukod ko. Mariknak ang nasakit. O sige, ma'am. Ginasayap. Agpaklab kay ti sofa. Tapno mailot ka na imbag. Eksperto ak nga agilot. Nang ro na iti babae akaskan ka. Anya? Joke only, ma'am. Sige, ilutan ka man kiti. Tapno makaginawa ka. Nabanaw ni Ma'am Althea ang nagluto, Marcelina. Wen nga rod. Kita idakin ni Turo. Ilutan ni Turo ti bukot ni Ma'am Althea iti ayat ti sofa. Nakaturong sapayan ni Althea. Gapo iti panangilot ni Turo kan kuana. Wen nga raw. Kabaulan gayam ni Turo ti agilaw. Siyak tuman mo ti agpailot kan kuana. Ay, oray siyak. Ay, ibagak man kan kwa na.
Ta isublat na tamit nga ilutang. Ay, nasakit magtintiro abagay. Kinakalaan tay lana tinyog ana opran iti nagduduma aramaw. Agpailot ta, sakbay amaturog ta. Nakaturog sa amat ka ni Ma'am Alte ang ilutag. Diyos okay. Anyan day tayo amariklik na. Naglamuyot ti bagina. Kastamot kang tidakulap na. Sapay nagkiting t-shirt pa na. Naglawag ang makitak tinagpudaw alupon ni daring ko. Toro. Nakariing pa'y matgayang. Apay, Ma'am. Timot sa kakilutan. Ay, uwan, Ma'am. Sige. Ilutag anay yung bagtilupom. Ay, stay. Tisakam ko na kuma. Agyaman na, Toro. Mala, maturog kalatan, Ma'am. Tailutan kalata. Agyaman na, Toro. Una yan. Ay, una yun. Dahito yarik na. Turo! Anya ka din di mapaspasamak kan ka tada kakidem ka amang ililot ka ni Altea. Ha? Kuha na. Inkidom ko lang timatakta na banog anak kamulaga. Kunak numang langit-langit kaditan. Nina na Marcelina mo. Saan mo to? Turo. Kaya't ko mati agpailot kan ka. What? Di mo sabot kaya tauray ka lang nagmulagat. Kuha na. Saan man? Sige, kalpasan ang mailot ko ni Ma'am Altea. Isublat ka mat ngailutan. Saan lang asyak ti agpailot, Turaw? Uray di Rosalia. What? Mayat ka, adwa kami nga ilutam. Ngam siyak ti sumaruno ka ni Altea, Oo. Sige na. Ilutan kayo adwakin ni Nana Rosalia. Diyos kay, naspak. Naipasubo ako. Kinapudno na nabanog ako. Kita tilangan ni Turo ang nakaturog ijay supa. Nakanganga, ken nakadepa. Nabannog sakit di ang ngilot kada tayo at alo idirabi ay. Aging ga ika narnikan pa'y laag. Uwan na raw. Ni ako urok. Nagpigsa ti urok na. Asawa ako. Tinasaya at Rosalia riingamaon. Agsao pa yan, kabayatan ti pan naturog na. Mala, riingam ki day. Nana Rosalia, nakadumuglatan ni Toro iya kusina. Kaslaawan gaganay gayan na. Kasla na puyatan, Ma'am. Nabannog laki ti anang ngilot kanyak idirabi eh. Kababain pa kiting kan kuwanan. Ay, pagawidak sa langay. Tamapan maturog ijay balay. Maasyanak anak kadumuglatan ijay kusina. Nay, isumat gaya man day ta sumungan. Kayat ko ti agigop iti napudot asabaw tinaangar akar ni tibaka. Ay, kanya ti marikrik nam turaw. Langamot kakakapsaw. Yak nakaturog ano yung bag idirabi nana. Kanya nga may hindi naramid mo idirabi ay. Taapay asaan ka nakaturaw. Alusi-isanak nga rin. Saan ang makatal na ti panunot ko? Nakakita mo magpay sa timata. Ngam nakariing matirik na. Tinasaya at Toro, agawit ka pailaan. Tada kami ti makaamo di ti pakanan. Kabalak ti bagit, Ma'am. Basta makaigo pa kiti napudot asabaw ti bulalo. Sigurado ka? Good, Ma'am. Hinanam Altea. No amom la ko maasika ti pinampanunot ko idirabi. No amom la ko. Ang mga nadapay nalipatam agatangan, Ma'am Altea. Panag ko nakatawanin, Toro. Nagatang kong dagiti ka sa bulan tayo iji pakanan. Ma'am, mabit lang ha.
Oh, apay, gumatang ako pa iti energy drink. Nagkapsotak ngamin. Anya nga minti inaramit mo. Taapay akin mapsud ka ako na. Ay, pamam. Wan? Sige, lipatan mo ng timbagakan ka. Bay, amon na di mo. Pile, naitad konti koleksyon ko kini P.O.1 Castro. Iso ka nun, ti mangiyawat kan ka. Hintad ko'y di balam kan ko na. Wen, nawat kunti kwarta. Kahit ka lang nga kumustahan dito pagbaludan, Jaime. Nasaya taklat ta dito, bile. Inapod no na. Siyak. Sakitan ti mayor, iti saldame. Ningay Drago, makitkitam ka di pa, Juan, inapod no na. May saitan kadag iti sukik, iti droga. Basta tanangam lang titigtignay mo. Saan nga amin anak kabantay dito pagbaludan kat tengel tayo titenged da. Amok daytan, bile, my friend. Iso din akong palagipan. Amamukan, Jaime. Numaminsan, di mo usaran ti panunot mo. Nagtalag ka lang kanya, pili. Ay, kayat ko pa'y kitin titi unag. Tasyak ti boss. Deng gandak dagi ti tao. Ani? Mapadasak matlangan, ti agbali na boss. Ala, saan ako nagbayag? Naungputan ti oras ti panagbisita. Urayam ti sumangpet manan nga abastom at drop. Boss, anya ti makunam iti koleksyon tayo di pagbaludan. Dayjay? Maragsa ka na ka, Billy. Ano gayam ti kwarta dagiti balon, ha? Kunak nga rodan, boss, no may panggap iti droga, rumwat ti kwarta dagiti balod. Pakairanudan met gayam dayjay Jaime. Ala, mapangkan ni jay laboratorio. Mangala ka manan iti shabu. Nga iserek tayo ijay pagbaludan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya mo siguro ni Hector, kat jak madlaw asak ti sursurutan na. Baybayak lang ka sumurat. Awan mo't lang ti maramidan na, no agaramid iti kalukwan. Ibunbuntok ko ti magna. Miguel! Abit man lang! Kunakon kat asak ti gagana na. Aba, Hector, Adala ko mapangawisak kan kagayan. di nakawagan iti gayam. Tawan gayam ko ati pro. Sikamat, gayam. Nagbantali mo ko. Saan ako niyagtatakaw ita? Awisan ka kumainton kasangay ko. Agiinom tayo kadag iti babarkada. Pasensya kan. Jak mapatgan ti awis mo. Ado ba'y tinaskan nga ramida? Anya nga minter aramidam iti biyag mo. Gayam. Kanaoy nga gapapura ka. Sige, Hector. Panawan ka ba'y. Mabit lang. Pasensya ka. Kaya't ko lang mat nga ipasig ti bagikan ka. Miguel. Mabalin ka diti makigayam kan ka. Kitkitaan lang matlatan, Miguel. Kunak, kaya't ko ti makigayam kan ka. No anyaman dagiti nararamid ko idi akalukuan. Di patunta ko nun. Ala. No kayat mo ti makigayam kanya. Ikan kay ti may sa kondisyon. Kondisyon? Wen, Hector. May sa lang nga kondisyon. No maramid mo ti paramid ko ken ka. Patgak ti jayam kanya. Anya kondisyon na ito, Miguel. Gapasem ti 5 akelan apagay ni Tata Catalino. Anya? Kat saklan ti manggapas, iti 5 akalan? Wen. Sika lang, Hector. Ngam, No maramid mo dayta. Makigayamat. Kan mabayadan mo tendag iti tinakaw mo atarakan ni Tata Catalino.
Miguel, nabayatak mo tan ko na dagiti tinakaw ko. Managlilipat ka gayam, Hector. Nalipatam ka din. Nga inrakid ka idi ijay ponti kayo. Gapot akurang pa itim bayad mo kadagiti tarakan ni Tata Catalino. At tinakaw yo kadagiti babarkadam. Agyaman ka. Tanakalibas ka iti daydi agundaway. Tanusan. Dagiti narurungsot nga ayok, timangdangran kan ka iti pusig ti kabakiran. Miguel, Owan niya. Mayat ka kadi, iti kondisyon ko. Ayan, sana ko naman ang danpay iti mangkapas iti pagay ko. Paro, Wan tata. Kalpasan na magapas ni Hector ti lima akal lang apagay. Isumatan ti mangrepet kadagiti nagapas. anyang amit ti saritahan yo. Tay supayan ti mangkapas iti pagay ko. Kaya't ni Hector ti makigayam kanya, tata. Ti may sapay na panunot ko. Kaya't tapno maikaro na dagiti tinakaw da nga aso. Kaya't dagiti manok yo. Kasta ka day. Wan tata. Kinabil na kayo pa ni Hector iti daydi agundaway. No kaya't ni Hector ti makigayam. Naskan nga agdalan pa iti panubok. Kapag iso parikot ko ti panangdan ko. Kadagiti magkapas iti pagay ko. Ita, nasulbaran. Kitaan nyo tila nga nangagapgapas. Basit pa ilang tinagapuanan na. Ngam il-ilutan ng tisikat na. Ay, narigat ti agkapas. Nangruna no agmay-may sa kalang nga mangkapas iti lima kalang. No alang ti kwenta. Tigtawan ti lima tao. Ti lima lang akalang. Dayta, no napartakdag iti agkapas. Tata, Tinasayat baro. Yawatak iti inuman na danaw. Amok amawaw launa yan. Tanay, nagdaga ang ti panawag. Tuyin ti inuman adanaw. Hector. Mutoy, lakay Catalino. Hala, uminom ka ba'y? Amok amawaw ka launa yan. Yawat mo ba't lang kanyak ni sarteng? Hala, ituloy mo ti araramigan. Tagsubli ako ni di kalapaw ka. Mabait lang lakay Catalino. Talaga ka de? At di mo amo ti agdayaw itinatangan, Hector. Lakay Catalino. Kung kunamutlatan kanyak. Ison tinakairwa makayawagan ka. Kahit ko tag merienda iti tinapay. Yan nalami isa soft drink. Sana siya ti kasaritam iti day tabanag. Ni Miguel ti kasaritam. Saan kat asya? Kinasarita na kakadin Hector itay, Miguel. saan magtata? Angam, nalawa tinagapas na. Kagudwa ka lang langan tilikpasan na. Wain baro. Talaga kayat na ti makigayam kan Hector. Paramidin na ti aming. Nag-asim ngay, ti ginapas na pagay kaw. Naglawa pa yakinalang. At napanggap ko nga aramidan. Iso nga umanugutak ang makigayam kan kwa na. Inton malpas na ti panaggapas na. Anya day tapanggap mo, Miguel? Ex-convict ni Hector. Ganadong matandag iti nagbalin akaso na. Pakairamanan ng ti droga. No kas pangarigan ta nagbalin a pusher ni Hector. Ammo nang harod. No asino dagiti dealer ti droga. Huwag nagpaisaw. Nadakamat ko kin kay Dane ti may panggap kin kwa na. Gano? No matilew. Rumwarmat ladagos iti pagpaludan. Nalabit nga da protector na. Dahil tatinaskan ang mamwakan kwa na. Huwag gayam. Kumusta tinapanam itay, baraw? Nasarakam ka Dane ni nanang mo. Uwan tata. Makipagnanad iti kabagyan mi. Kahit nakasaritam ka Dane ni nanang mo. Saan pa'y?
Kahit ko lang nga makita ti inak. Iso a pinalpaliw ko. No kas pangarigan ta masabat na katinam. Ay, marigatan na mangilasin ken ka. Ta nagatitugan ti buok mo. Uray ti barbas mo. Adak lang iti saan unay nga dayo kan kuana. Iti agsapa, tata. Uray ka no? Nap ti iliw ko iti inak. Idi nakita kitay. Barok. Nga magparangak to matlakan kuana. Kasaritak to ti inak. Billy? Kumusta ni Jaime ti pagbalutan? Nasayat mat, boss. Inapod no na. Nalakalangan ti mangipastrag iti droga iti pagbalutan. Basta tanangan nyo lang dagiti garawyo, ha? Saan yamin nga opisyal iti pagbalutan kat igaw tayo? Narikatan, Billy. Uwan, boss. Nabilin ko matan ni Jaime akasarita na dagiti tao na. Tatanangan dalang dagiti karawda. Good. Alam? Ang sublikan iti ayan dagiti kakadwam. Urayan ti awag ko, tadda papananta inton madamdama. Kasit ganda kitay ni Kapitan dito'y baryaw. Kaya't na ti agpatulong ken ka. Anya a klase atulong? Tata Catalino. May panggap kadagiti agtutupaw. Nga agar aramat iti droga. Anya? Sana malapdan ti Kapitan dagiti agtutupaw. Nga agaramid iti kalukuan. Nakita ka mismo ti barangay hall. Nasuratan. Babaan iti spray paint. Kasta ka di? Juan Baraw. Kansan lang nga day tati parikot ni Kapitan. Udiket, uray dagiti ang tatakaw iti abaka. Agtatakaw iti abaka? Juan. Ado, ti abaka iti lugar bay. Nang runa iti nasabag apasit ti bantay. Kan asidag iti karayan. At bibiyag dagiti abaka iti nalamis apasit ti bantay. Tata Catalina. Darigat ti agmula iti abaka. Nakalpasan ti may sa atawan. Isulaan ti panagapit mo. Napatay dagiti dadakkelakayaw. Tatno na pintas mo ipanagdakkel dagiti abaka. Wan tata. Nakita kamat dagiti mula nga abaka. Idi kam kamaten da kami dagiti grupo ni Congressman Marasigan. Impagarup ko idi apon ti saba ti abaka. Ngam saan mat gayam. Kalanglangan na lagayam ti saba. Agsapsapulak namin idi iti prutas sa kanan ni Kinyalteya. No kasta nga raw. Ejay bantay dadapilan tinaturong yo itiray di apanawan. Dadakkel ti abaka ejay amula ni kakabistray. Tata, Wan baraw. Nalabit nga umay dito'y kalapaw ti Kapitan. Kasarita na ka. Ado nga men, ti umay agrekreklamo ken kuana ijay barangay hall. May panggap iti panagtakaw kadag iti puon ti abaka. sige tata. Urayak ni Kapitan. Ay, ado, tinapukawan iti pagbiyagaan. Kapukadag iti agtatakaw. Nangina, tilagisla, kanay pagangaw nga abaka. Maaramid atalay. Kandag tumapay apakaaramatan na. Daita, tinumiro uno aparikot ita ni Kapitan Miguel. Takay Catalino. Kapay akasarsaritan ni Kapitan Biado ni Miguel. Na, talagang awan respetong kanya, Hector. Lakay Catalino latan, tiawag mo kanya. Kulit kan! Sa anak nga rod anaero ang mangawag kan kay iti Tata Catalino. Yeah, Napatag sa akin iti pagsarsaritaan na. Nay, may isang nga oras din napalabas. damal-damagakan ka, Hector. Anya day tala kay Catalino. Adda ka di. Pakay na ikam,
Kadagiti mataktakaw apon ti Abaka dito'y baryaw. Anya nga iti amok dita. At yang amin agtaktakaw iti mula nga Abaka dito'y baryaw. Kan iti bambantay. Ikamat lakay katalino. Wen, aklo na nagtatakawak. Ngam jak pagtatak ko nan dagiti poon ti abaka. Ha? Abay, Hector. Nakanganga ka matlagtan. Jaske. Sakman ti makisarita ken ni Miguel. Kalpasan ti panagsarita da ken ni Kapitan. Anyang amin tinalagip mo. Nilangin Miguel ti pangibagak lakay katalino. Wen, kasarita. Ang sasaw ka kaditipod mo, Hector. Si Kamot Miguel. Agtalag ka kanya. Amo, no anya agrupo dagiti agtatakaw iti puon ti abaka. Sino da, Hector? Ti grupo ni Usting. Anya? Grupo ni Usteng? Wen, Ay, maramit ka din ni Usteng dayta. Kat nagsingpet dayay ataw. ti kunam. Agtatakaw dayjay. Miguel, umay ka. Apay, tata. Oh, apay nga agar-arasaas ka, lakay katalino. Narigat ka di apat yan ti ibagbagak. Ag grupo ni Usting tinangtakaw iti puon ti abaka. Kasaritak bit ni Miguel, Hector. At talinahit ka lang dito'y nagtakdiram. Umadayo kami, nagsarita. Di tayo pa masigurado. Nupudno ati grupo ni Usting tatakaw ka dagiti abaka. Wen, baraw. Uray no ginapas ni Hector ti bagay ka. Tapno lang makikayam kan ka. Saan pa'y anan-anay panagtalik ko kan kuana. Tata, Itay pimanaw ni Hector dito'y kalapaw. Nabate, di pa nagkita na, iti nakapagodan naman kao. Lalapit, nga da pang panggapanday chay nga ramiday. Nasingpat niyo stain, kanagagay. Ibaga nakitin, nga iso ti agtatakaw iti poon ti abaka. saan nga susurot dagiti bagbagan, Hector, itay? Madlaw nga agparparto at langit istorya. Wen baraw. Iti kaanuman. Awan pa'y tinaramid anasaya at dayjay a Hector dito'y lugar may. Sana bali, tata? Duktalag no asino dagiti agtatakaw. Jak paayan tikid daw kanyak ni Kapitan Biado. Baraw. Iso pa yan ti masidag kanyak tapno agpatulong. Nai-report naman tanda iti abanag kadagiti polis. Nga mawan tinagbanagan na. Adulat ta dagiti agar aramid iti dakas, iti da ito'y alug. Nagatak ko dagiti akas ko. Naska nasa anak na agliway nga agtuman. Tapno saan asubidir ti sakit ko iti high blood. At damit na urnong ko akwarta. Imbagla pagpasahig ang mapan iti balay ni Marcelina inton bigat. Bumala si Nanan. Wakon iti. Nanan, sakda ito'y ni Miguel. Miguel? Anak ko? Si kangagpay so anak. Nanan, sumurot kayo kanyak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunaklakit din no saan kan nga agparang kanyak anak ko. Si kalatahan ti pampanunutag. Pasensya kayo, Nanan. Napatag namin ti aramida. Hindi ka pa yan nailasin adagos. Gapo iti langam. Barbasan. Kan nagatidugan ti buok mo. Wagas ko da ito eh. Tapno didak mailasin dagiti kabusor ko. Anya. Kabusor mo. Kunam. Wananan.
Saan pa nalpas ti misyon ko? Tapno maibalod amin dagiti managtakdakas. Miguel, Apay nga gawa kayo matan. mga asim anak ko. Di mon ituloy ti araramidem. Diyak kaya tamapukaw ka itibiyag ko. Nana, No amom la ko matirik na ti maysa nga ina. No di na makita ti anak na iti agmalam. Tapno amom, kanayon ti panagdanag ko. No awan ka makitak. Agasem, may sa atawan, adi ka nagpakpakita kanyak. Agduduman ti mapampanunod ko. Ipagarup ko pa yun, anatay kahan. nanan, Anak, mga baruanan tayon. Sumurot kan kanyak iti balay ti ulitan mo, iti na ito'y nga ili. dispensaran dak nanan. Ngam saan pa iti ti panawan? Tapno sumurutak kada kayo. Ay na, Rosalia. Kanayon nga ilutam ti tumag mo. Ay, agrayo makakaden. Ay na, Marcelina. Saanen amalapdan ti panagbakal. Yak man amaw. Takanayonan nga agsakit ti tumang kaw. Ay, ikaw wala ang tibagim dito'y balay ko. Ijay mansyon, kanayon ti panagkutem. Wano panagtrabahom. Mawatwat a kanayon ti ururat mo. Nay, ang mga nun ituro day tagtuktuk daw. Anya aturo nga ibagbagam. Kat itaypay nga ada iti siled. Sino ngay nga raw day tagtuktuk daw? Sige, siya kunti mangilukat itiri daw. Tanasakit mat day tatumang mo. Sige man nga raw. Naimbag arabihim, Marcelina. Si kahmat gayam, Amalia. Ay, naimbag arabi imat. Sige, sumrag ka. Nasaya at mata nakasangkot kayon diti balay ni Nana Marcelina, Nana Amalia. Ay nabalasan ko. Itaypay ko maagsapat ti umay ko ditoy. Ngam nagsarsarita kami ipay iti anak ko. Anak ko, kunayo, Nana. Wan, nagbayag anak sarsarita kami kan ni Miguel. Anya ka din ti mapaspasama ka ni Nana Amalia. Oh, Althea. Apay akit kita anak matlatan. Adda ka din nakakaskas daaw, iti imbagak. Ako imposible ti ibagbagayo, Nana. Anya ti imposible, balasang ko. Sigurado kayo. Ani Miguel, tinakasarita yo. Wan, awanan ti sa balipay. Hindi damo, jak na ilasin adagos, gapo iti langana. Anya tilangana, Nana. Naglampong, nagatidog ti buok na. Sakat di pa yan nagibarbarbas. Anya? Kasla nagtungret akitaan ti langana ita. Si Pepiak ni Miguel. Sigurado kay tibagbag ang Amalia. Nakitam ni Miguel nga anak mo. Saan laeng anak kita? Nakasaritak pa'y itinapaot, Rosalia. Ay, Diyos ko ang malanggasay. Apay, Rosalia. Uray ka lang nanguros iti imbagak anakitak ti anak ko. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Itay payla sa bali ti mapalpaliw ko kada kayo. Amalia. Kas ko maita. Kitkitaan naklatan ni Althea ang nakatugaw iti terasa. Ni Maturo, nakadumog. Ni Mat Marcelina, agwing-wingiwing ako mitkita kanya. Ay, mabiit lang, Amalia. Uminumak man itinalabiis adanaw. Sige, panawan ka pa.
Ma'am Althea. Agsasao nga tayo tipod no ni Nana Amalia. Ijak amo, Toro. Ngam aglibak nga ta ni Nana Amalia, kada tayo. Ma'am, amangan na si Bibiyag ngagpaiso tigayam ko. Iti kaano man, saan pa'y anagulbod ni Nana Amalia? Nga si Bibiyag ni Miguel. Apay nga rod asaan nga pakita kada tayo. Day tamad ti pampanunutak, ma'am. Iso Nga niya. Akoray ka. Awan dua-dua, ma'am. Ni Miguel J. Dungrit amang tultulong kada tayo. Anya. Karuprupa ni Miguel J. Dungrit alalaki anak kitak iti abay ti kotsim iti. Anya. Yes! Si Bibiyag tigayim ko, Ma'am Althea. Ni Miguel tinakitak iti daygyan ka nito. Saan ka di? Ada tayo lang ti makaamo anak tayan ni Miguel. Saan nga amo ni Nana Amalia? Tinapasamak? Wen. Nukasta. Nakalasat ni Miguel. Iti pa nang paltukan kwa na idi ni Congressman. Yes! Yes! Nagragsakak ita, Ma'am Althea. Talaga nagsiglat tigayim ko. Toro. Kaya't ko ang makita ni Miguel. Saan nga imbaga kanyak ni Miguel? No kaano manan nga agpakita kanyak? Ngam amo na no sa dinutiayan ko ita. Anya. Mi, nagsinaay kayo itinaunag nana. Ada ka di parikot? Jack ngamin malapdan ti kayat ni Miguel ama pasamak. Inaramid kon ti amin apang magpagakan ko ana. Ngam dinakdengdenggan. Talaga si Bibiyag ni Miguel. Kaya't naabalsan. Kan paibalod ni Congressman para sikan. Gapo iti panang kemeg na idikan ka. Tsaka mo no apay akas jay ti ugali ti anak ko. Saan nga agpating ka? Aging ga iti di na maipabalod dagiti managdakdakas. Nana. Kas na ko nakitayan. Nagdakkel ti nagbaliwan ti langa ni Miguel. Nagatidog ti buok na. Katay ta ti araramaten na. Tapno maiaw-awan na dagiti kabusor na. Kasta nga binti imbaga na kanyak. Nana. Kaya't kun amakita ni Miguel. Kailiw ko. Nana Rosalia. Gusto launay ni Toro. Apay, ma'am. Diyan ang tulong idi kada tayo adungrit a lalaki. Awan duado ani Miguel dayjay. Anya? Katsigon pa'y kanina na Amalia. Nagatidok ti buok ni Miguel. Kasta ka day. Nana, kaya't ko ang makita ni Miguel. Wan, ma'am. Ay na, makitak iti auram ita. Nagsublin ti sigod aganay kay mo. No makitak ni Miguel, ara ko pag iti nakairi-irot. Ibarik na kankuha na ti bara, ti ayat ko. Marcelina, jak pagarop nga dagaya magpakanan nyo dito tsindahan. Pakanan tayo ko na ba? Kwarta ni Althea tinausar ditoy. Anya ti kayat mo asawan? Dagiti mapaglakwan tayo. Maigatang lang kadagiti mausar tayo iji balay. Kanda dumapay. Ay, kasanun nga ti restaurant ni Althea iti kabangibang nga ili. Ay, inlako ni Althea ti restaurant na. Kastamatan ti kondo unit na. Anya? Tidaduma naglakwan na. Iso ti inaramat na tapno maipatakder day ti apwesto wano pakanan.
Kurang laamay sa abulan ti kaawan ko. Adon tinagbaliwan ti amin. Idi, aglakla ako tala ang itinatnateng iti kabangibang nga ili. Ita, dito yun mismo nga ilim ti paglakuan tayo. Wan Amalia, nalaing nga agpanunot ni Althea maipanggap iti negosyo. Kas makita mo, adulat ta ti umay mangan. Wen Amalia, nukasta nga rod, siyak man mo ti agluto iti putahe, ta iso ti ilako tayo. Awan ti mangipawil kan ka nga agluto iti kayat mo. Ninto pa'y turo, kat aglutluto iti paborito namot apotahe. Ala nga rod, mapanak ijay kusina, tamang isang butak iti putahe, alutuan. At naman nagreklamo kay ni Kapitan. Nagsasaro no arabi. Nga anda napukawan iti dingwain. Anya? Mapukpukaw mo't tinwang nila kay Tomas. Tuwan ngal daw asap-sapulan da. Sino nga ta? Dagiti agrarayira nga agtatakaw, Miguel. Inton bigat ng klaeng. Kasarita ni Hector, may papan iti dayta abanag. Barang may kanak iti impormasyon, no asino dagiti agtatakaw. No saan pa'y kumanag balbaliw ni Hector? Isaw, tiatabag nga agtatakaw kadagiti dingwan. Nagmalam akadwak ni Hector. Ken makitak mo ti panagbalbaliwnan. Ay, sa bali manan a grupo, tagrarairay ti daytoy a lugar. Sa bali manan, Miguel. Miguel, panag ko na, saan ataga dito'y dagidak tatakaw? Nalabit asang sanga ili dala eh. Tinakaw datin nuang ni Tata Tomas. Pagbibiyagan tila kay tinatakaw anwang na. Ika madanagan, Miguel. Nanyaman ti panggap mo nga ramidan, kadwa na. Kadwain ka iti anyaman nga oras. Sige, Hector. Kaduan nak nagpaliwin ton rabi. Nas ka na mabantayan dagiti dingwan dagiti agindag iti daytoy alugan. Naguli magti aglawlaw. Pulos nga awan ti arimakmak. Nasirib mat dagiti agtatakaw. Ultimo dagiti asa. Awan mang taol kadakwada. Miguel. Miguel. Itay tapay ngagpalpaliw dito eh. Ngam nagulimak mati aglawlaw. Sa dino tinagturungan dagiti tanod ni Kapitan. Dagiti dua tanod. Agbambantay da iti tanod outpost. Dagiti matalo. Nagturong da iti daya paset. Ala. Agtalinag talang dito eh, Hector. Tulungan tapay ngagronda dagiti tanod. Mabisina kon, Miguel. Mabaling ka din nga gawidak na mga anak pa'y. Sikati makam mo. Panawan ka pa nga, Rod. Nakadayon, Hector. Mangkitak iti mabalin ko apagpwestuhan. Tapno makapaliiwag iti Houston. Lamo dagiti agtatakaw ti panaggrundayaw. Kadagiti tanod ti baryo iti rabi eh. Italang, ngawan ti nagpukaw adingwan. Wan nga rod, Tata. Kat ti pagsidawak. Pulos asaan nga agtaol dagiti aso kadagiti kabalbalayan. Kanagkuna. At talang iti aglawlaw ti mangagap. At talang iti aglawlaw, Miguel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasensya ka, no. Medyo nakainom makisarita ken ka, Miguel. Amom, itid tayo ta kinasiglat mo
Nagbit ko mati. Panagpak ng mong Pards. Apay anay bagam ti kasta, Hector. Idi trabaho ak lang ni Mr. Portes. Dakkel idi ti masapsapulak. Ano na? Siya idi ti maysa kadagiti kasiglatan a pusher na kadagiti droga. Idi simangpet. Chay abong. Aganman ni Mr. Fortes. Ano? Napapanaw ako. Asino abong tinakdakamatam, Hector? Ni Bong. Ang nagbalin mo't lang nga buyot idi ni Congressman Marasigan. Ano na? Amo Miguel, mabaybayatan ni Bong iti takalagatad. Kat no, sana nakasapulan dagiti big time mas sindikato ti serbisyo ni Bong. Agbukang mata, nakaslasok dahil siya kriminal. Kasta ka di. Abay, ada ka ti amam mo nga gnagan ni Bong? Awan, Hector. Sa bali gayam abong tinakdakamatag. Nagbalin gayam a pusher ni Mr. Portes dahito ya tao. Kan, kunak ni Mr. Fortes identi pangulo dagiti big time as sindikato. Ang saan kaya? Dapat tinangat nga itong iso. Asino, Hector? Ni Don Braulio. Anya? May samat dahil Don Braulio. Nagtrabaho ak matlakan ko na idi. Yan sana ka nagbayag. Ha? Nauyong dahil lakay. Basit lang ang kamali. Paltugan naman. Doa dagiti kakadwak iditi napapatayan. Malagip ko pa iti nagsarunoan napapatay a pusher iti kabang-ibang a probinsya, Miguel. Adda na imarka nga X iti pingping da. Anya? Kakadwak iti dagiti a pusher ni Don Braulio, Miguel. Sayang ti biyag da. Saan da mo ita nagananad? Naiwalang lang ti bangkay da. Hector, Kung na hindi dagiti sindikato, adag katang-katang na misteryoso a killer, kadagiti pusher. Nagbutang nga ako na. Di manaw akon, iti daya probinsya. Napanak, iti sabali man na probinsya, aging ka nagsubli akon dito lugar me. Hector. Anya pa'y dagiti ambong. May papan ka dagiti sindikato. Ako rin ka. Sa kabay nga gistorya, Miguel. Kahit ko pa'y ti uminom iti arak. Pitin. Urang ti ininom mi kadagiti babarkada kitay. O sige. Sakti makamo iti inuman yung arak. Hmm. Basta agistorya ka, may papan ka dagiti sindikato. Ala, mapantay ti tersena. Gusto ni Tata Catalino. Saan lang nga pa nagtakaw tinagbalin na trabaho ni Hector? No di kat nagbalin pa'y ang pusher. Takil ta may tulong kanyak ni Hector. May papan ka dagiti sindikato. Kunakon kat. Karaman ni Congressman Marasigan kadagiti big time a sindikato. Maaramat ko ni Hector iti ganwat ko. Adda kalagayam anak katugaw dito'y patuki. Barok. Itay ka pa'y asap-sapulan. Apay ka di, Tata Catalino. Di ka pa'y nangan iti panggal daw. Sa dinong aming tinapanam, tawan ka itay dito'y arubayan. Nagsarita kami lang kini Hector. Kat ado tinamuakan ko na, may papan ka dagiti sindikato. Niya. Gusto kaya? Nagbalin na po siya ni Hector. Kat di pa'y nagbalin nga amo na. Kat dagiti mortal akabusor ko. Anya? Saan nga mo ni Hector ti mapaspasamat? Nagtalag ka niya. Iso anay baga na dagiti nagtrabahuan na. No kasta? Among dagiti sindikato adi nakamat na ka? Amok launay. Kastay na kunakon. Mortal akabusor ko dagiti sindikato adi nakamat na.
Anya ti planom ita, baraw. Pag salud-sudak pa ni Hector, may papan ka dagiti nagbalin nga amo na. Maramat ko dagiti isungbat na kanyak. Takampay di, agin dadamag aklaan kan ko na. Ay, Miguel, pagbutbut ngan ide dagiti tao ni Hector, gapong aron iti aramid na dakas. Damag ko pa'y, anaglamag, gaputan ng ramas, iti lakyan. Anya? Lakyan, tirinamas na. Sigunday tayo ti damag. Tsak amon, noan niya tinapaspasamak iti simmar sa runungal daw. Pakitaklat ta iti kinaimbag ni Hector. Ngam iti likodan dayta. Pagalaak gayam iti impormasyon. May papan kadagiti big time as sindikata. Kakatuan ni Hector dagiti babarkada na nga turong dito'y kalataw. Ay, kanya nga tati aramidon dagito'y. Miguel, umay kabiit, baraw. Apay tata? Ay, ang turong dito dagiti grupo ni Hector. Nagaduda. Di kay madanagan tata. Saan nga umay mangriribok dagiti tao? Miguel! Nakay katalino! Ibagaro siyo! May kami man! Anday mat mingarak kan pulutan! Ino kayo? Yeah. Baybayan nyo lang ita, tata. Sakti makamu kada kwada. Lang! Yeah. Sige kakabsat. Itilangan sirok ti mangga ti pag-iinuman nyo. Mangirwarak itilamisaan kan pagtugawan. Ayos! Ayan na! O, sige na kada! Laban tayo meron din iti zero timaga! Okay! Sige, laban tayo! Miguel, anya ti plan-plano ang aramidan. Pakitak ida iti kinaimbag. Ngem itilikodan dayta. Maaramat ko ida. Kontra kadagiti kabusor ko. Yeah. Panagkunat. Mayat dayto ang napanunot ko, tata. Aramatag ti grupo ni Hector. Kontra kadagiti buset. Adain sa gana kapulutanin nyo, kakadwa. Nalsaman nga gurong, kan kinirog akapi. Aw! Day taman. Miguel. Kahit ko day na. Jak na yung pagaro pa. Nasayat kagayam, gayam. Tuwan ko baso, Miguel, nasinggot ka gayam. Nukurang pa eh. Gumatangak pa iti arak. Ibagayo lang kanyak. Siyak amis mo ti mapan gumatang. Sana, Miguel, sana. Nakababain matalikan ka. Mga ibaw na kailangan ka dagiti babarakada ka. Masutan ti mapan gumatang. Oo, sige. Umay ka mga iti tulong ka. Mga itangad kan. Ito yung harak. Dagti kastoy. Masyatan nyo man ni Miguel. Ngam sa anak nagbarteg. O sige, aginom tayo ngaron, kakadwa. Ambokot at ang mapasabak ni Miguel, iti grupo ni Hector. Nakisamo nga ang paiso ni Miguel na uminom iti arak. Laman manunot ang makita nga di tangan iti basog, ang naglaon iti arak. Madlaw na bartekin dagiti daduma. Ay, tinasayakan. Mangitri dakiti pulutan ng dakap ka. Kenal seman nga gurang. Sada balik. Takapanurutan da ito'y ni Miguel. Ituludak ida iti pulutan. Miguel, patinggatan dito. Nabaya ka sa anak-anapan iti dito ang lugar. Nakasiramat gayaman ti nightclub ni Don Braulio dito sa Sentro Tili. Didakdakamatan na nightclub. Ket tinagtrabahuan idi dagiti tinulungan a dancer. Nangro na iti star dancer. Oh, Miguel. Kitamat lahat ng tinakasarapas da. Di tayo titayo yung dagiti kaadwan na pusher ni Don Braulio. Kasta ka di. Sana bali, Miguel. Ado pa iti pastor ang negosyo ni Don Braulio dito. Sige, surutan na klaan. Hector. Tanangam lang dagiti garaw mo. Ang mga nuad na makailasin kin kaabuyot ni Don Braulio. Relax, Miguel. Inakpakadanagan. Awan ti basol ko iti grupo ni Don Braulio.
Nasayat mati pa nagbanaw ko iyaman siya. Anya? Nagwaras dagiti informante ni Don Braulio iti daytoy a lugar. Nadaman aramidan dagiti otoridad, amang raid ka dagiti establishment ni Don Braulio. Masaganaan na dagos. Kasta ka di. Oy, Miguel. San lang nga informante tinagwaras iti daytoy nga ilig. Hindi kat puray dagiti skalawags akakumplot ni Don Braulio. Mabitlan ito. Oh, abi Miguel. Ti luxury car ang nagparada iti sango tinalawang nga establishmento. Lugan dayta ni Don Braulio. Uy na niya. Lugan ni Don Braulio dayta. Ang agore kami Miguel. Apay, Kasano nga mo malugan dayta ni Don Braulio? ilawlawag kuntugan ka ti amin, Hector. Tila nga ramidan dayta. Agpaliw. Ken isurom dagiti ayan ti negosyo ni Don Braulio. Malam kami kini Miguel iti sentro ti iling. Aging dayta. Tsak paila mo no ay niya ti panggap ng aramidan. 5 gasot imbayad na kanyak. Tapno lang maisurok ti ayan dagiti negosyo ni Don Braulio. Interesado la unay kadagiti bagbagak ken kuana iti kanlabas. May panggap kadagiti sindikato. Tinasayat. Agtong palaklatan iti kayat ni Miguel nga ramidan. Kinapatag. Bayadan na iti husto. Hector! Anya Peter aramidan tangay diti sentro ti ili Miguel. Na itudokmetan kan kadagiti daduma pa apasdak ni Don Braulio. Mabait lang ito. Jay lalaki ang nakatakder iti abay ti kotse Amaris Verde. May lasin mo ka din. Wen, mailasin ko dayta lalaki Miguel. May sa kadagiti triggerman ni Don Braulio. Anya? Umika, umasidagtakin ka na. Saan, Hector? Saan ta nga si ganday ta tao? Oh, sikati makam mo. Ama muna kami dayta lalaki. Iso ang mabalinak lang nga umasidagkan ko na. Umdasan tinamok, Hector. Ala, agsublitan, ijay away. Sa ilog itong malambigay. Rabieng. Adalang nas kang naramidat, tata. Didak pa kadanagan. Ay, Diyos ko. Nakasukimot ti paltog mo iti sikat mo. Amuklatan ti aramidang baraw. Agan-anad ka kumaa. Talagang aganada. Iti kasta. Maramid ko na yung bagti panggap ko kadagiti managdakdakas. Ay, kaduam ka din ni Hector Arumwar. Agmay may sak lang rumar. Aramatag pa lang ti motorsiklo ti kanakan nyo iti kapatadan. Uwing baraw. Iti anyaman nga oras. Maramat mo ti motorsiklo na. Sige tata. Saan ako nagbayag? Rumwara man. Dahil giant ti target ko. Talong nga oras ti panagtalinad ko dito eh. Tapno lang mapaliw ko. Dayjay. Nagluganan iti Maris Verde ako, che. Agmay salahan ti loko. Pagandarag ti motorsiklo ko. Kat surutat iti sadino man apapanan na. Don Braulio, daka sa damag. Anya dayta, Billy. Datayan ti may saka dagiti triggerman mo ani Romy. Napaltugan ni Dirabi. Anya? Boss, nasarakan ti bangkay na iti mismo nga unang tikot siya na. Sigun ka dagiti nag-imbestiga polis. Agan andar pa iti makina ti kotse. Ken ti ulo ti napuntahan ka ni Romy. Punyeta! Sino tinang patay ka ni Romy? Awan pa iti may tudo a suspect, boss. Nagkaraumanan ti misteryoso a killer. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Ay, Catalino! Sa dino tayo ni Miguel? Napatigtibaga ken ko na. Dalaan tayo dito eh. Anya nga rin. Okay, Hector. Oh, Miguel! Di trigger man ni Don Dolio. Natayan. Ada nang paltugkan ko na idrabi. Anya? Wen Miguel! Namok na iti barakada anak pakabisera iti agsapa. Saan na yan? Anak kita talang iti kalman ti trigger man ni Don Dolio. Kaya tita, natayan. Hector, ibagam ka dagiti babarkadam. Tarumwar tayo inton rabi. Tata Catalina, dito yan namang rabi ni Hector. Siya akong timakamukan ko na. Sana parikot kanyak day ta. Baro. Ala, agtignay kan Hector. Idanon mo ka dagiti babarkadam timbagat. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y kalapaw. Dito'y tayo amang rabi. Wen Miguel! Huwag mo ka di hatap ko. Tata Catalino, di yun takamatan. Ha? Gusto ti atap mo. Diyos ko. Kahit, anya man ang tipanggap mo nga aramidin ita, baro. Agur-urayan Hector kan kay tiruar ti kalapaw. Mapan kami iti lugar nga ayan dagiti demonyo. Kampay di. Agiinom kami kadagiti babarkada iti beer house. Nga magpaliw kami gayan. Baro. Agur-uray man dagiti babarkada ni Hector iti kapatadan. Agkikita kami ni Jay. Mala. Agan-anad kayo nga raod, Miguel. Agyaman na, tatakata. Miguel! Pagkap-kapan ti kwarta. Awan mati amo katrabaho. Di ka nagdamag, Hector. Basta ginumpayo lang ka dagiti babarkada. Sakti makamong agbayan. O sige. Awan pare ko. Tilaan ka, Hector. Sungbatam dagiti damaga kagkad. Sige. Agdamag ka lang kanya, boss. Chief. Manager. Beer house ni Don Braulio na ito. Saan ka din? Wen? Naibagak matun kan kay di. Hindi nga nagpaliw tayo, di na minsan ngal daw. Jay upat na lalaki na nakatakdari di abay ti VIP room. Amamom kadida. Nagkaroon lang eh. Matmatak man ni Dana yung bag. Patay sindi kami ti silaw kan. Oh, Miguel. Kailangan doon ti malasin ka. Yung nagiti ka kadwa-dado ha. Nalabit. Kabarbaro at taon ni Don Braulio. Kasta ka di. Hindi ako masigurado. No, dapay lang ti operasyon ti panaglako iti droga dito ti house. Kaya't masawa. Pusher, dagiti buwan ay lasin mo. 100% Miguel. Lukas tang ron. Gumatang iti sabu kadagwada. Sigurado ka Miguel? Well, Hector. Ngamsaan nga iti dayto ang lugar. Ala, agran na kayo nga uminom. Sakti makamo. Aramatan tayo ka dito, katangan ni Miguel Asabo, Hector. Ano ka dito? Daka mo, kada. Awan, matimbaga na kanya kitirabi. Kinasaritak lang ti pusher nga dabayan. Iso nga kita ita da Miguel. Yan da dya pusher. Angam, sa dino itantayan ni Miguel. Awan. Yakman na mo iti da dya tao. Takilat-latan na nagpukaw. Siguro, nagsarak na iti pusher eh. Jakla yung paggarap nga agar-aramat matgayam iti sabu ni Miguel. Amo yung kakadwa. Dat lag at tao ni Miguel. Agin sisingpat lagayan. Tinasakal kakadwa. Orayan tayo dito'y away ni Miguel. Barang aramatan tayo. Tigatangan na. Asyabu. Jaske. Natayod ti pusher akasin narak ko man ni Miguel. Oh, naiwalang ti bangkay na itiigid latan ti kalsada. O, kakapsat, umatayo kayo iti kordon. Saan tayo nalpas ti investigasyon, be? Pumanaw ako ni iti dito lugar. Sa pulot ni Miguel. At dangata pakainaigan na iti dito ang pasabat.
Saan ba yan nagawit ni Miguel dito'y kalapaw, Hector? Apay ka day. Anda ko madamagakan ko na, lakay katalino. Ala, ibagam no niya day tanga ibagam. O sige, sangay ipilit mo. O sige, damagakon kan ka. Sino talaga ni Miguel? Ha? Anya ti kinatao na? Ay, tsaka mo ti sasawam, Hector. Tsak masungbatan day ta. Hindi pa ilang adamdamagag ti kinatao da dyan Miguel, lakay katalino. Tani, sa balin di madmadlaw ko kan ko na. Tatunggal lada ipasiim na kanya katao when no boyot ni Don Braulio. Ni, kabigatam na, mamuaklatan na natay. Anya? Oh, kita naman. Kas kumay tinapasama kiti pusher a paggatangan na kumay ti syabo. Nasarakan latan ti bangkay ti pusher iti igi ti kalsada. Oh, Kasta ka day. isungawrayak ni Miguel dito kalapaw mo, lakay katalino. Kasaritak ni Miguel. Miguel, nagpayag na inururay na kan Hector dito'y kalapaw. Hindi sana na makanos. Pimanaw mo't lang. Anya ka na tibaga na kanyak, tata. May panggap, itinaiwalang abangkay ti pusher. Mas daw, kapoy tinapasama ka pamapatay. Amo yung tinapasama. No kas pangarigan tagdamag manan kada kayo ni Hector. Amo yung tisong batyo. Uwan, barok. Kaya't pantiagin na na. Tinasayaat, mangan kapay. At dan naluto ka pang malumanta. Sige tata. Agid dantan amakan. Basta tinapasama ka dagiti puser ni Don Braulio, Congressman. Maglaylupay lang dagiti tao gapo iti misteryoso a killer. Marigatan, ang mga no adalangit aglawlaw ti killer kat patayen na dagiti tao. Sige, kastapay nga ron, Congressman. Delikado da ito'y ang mapaspasama kita. Sino nga taday jay ang misteryoso a killer? San pa'y lang agtignay dagiti tao ita? Nasken apagkalmaan pa iti amin sakpay iti operasyon. Pagrubatak matan amapan iti opisina iti munisip. Nana Amalia, magustuhan laon na dagiti customer dagiti lutlutuam ako dahil. Baragsa kanak nga rod, balasan ko. Kinapudno na. Paborito ni Miguel dagiti putahe alot-lutuan. Anya? Uwan. Inton sumarunong nga kita kami manan ka ni Miguel. Agluto kadagiti paborito na amakmakan. Nana, kaya't ko kumadamagan kada kayo. No kaano man iti panagkita yung kay Miguel. Naibagak matan kan kwa na ti address ti balay ni Marcelina. Iso nga amo na ti ayan tayo ita. Nalabit nga iti kabiitan na panawan. Sumarungkar ni Miguel. Urayag day ta panawanan. Wen balasan ko. Urayan tayo ti isasangpet ti anak ko. Urayan tayo. Ma'am, sa dino nga tati ayan ita ni Miguel. Amok nga dala ang iti aglawlaw tayo nga palpaliyo. Nadalgad dirik na kita. Gapota si bibiyat ni Miguel. Uray siyak, ma'am. Nagsublin ti sigud ariknak. Riknak nga agayat kan ka. Nagsublin ti riknak. Tanaamuak kasi bibiyag ti best friend ko. Sika talaga, Toro. Ang awan nakmanan. Ma'am, at dagayam ipakaamok kan ka. Anya day ta? Iti panagkatang-katang ko iti sentro ti ini. Na ipalapayag kanyak tinapasamak
apang mapatay kadagiti pusyan. Anya, sigun kadagiti tao. Adda misteryoso a killer amang liklikidar kadagiti maatap a pusyan. Anya, ma'am, awanan ti Duadwa. Nilakit di Miguel ti misteryoso a killer. Isulakit di. Well, tanangin nyo lang nagiti karoyo, ha? May bayan yung timangkay iti punerarya. Saan na rumbang parang kayo di talugar? Wan, Billy. Ang supli ngayon dito mansyon. Iti lang. Talaga subsubukan na taytay ang misteryoso akil. Doon na buyot ko tinapapatay. Sino pa nga tati isaro na yung tiyay ngawanan pa rin? Iti ka nito ang maamuak ti kinasya sino na. Patayan! Ano ba? Isartan nyo pa lang itagtakaw kadagiti mulang nga abaka. Kaya nadumapay. Tani, delikado tayo. Amaya, delikado, Hector. Sa bali tagparparik na kanya. Kunak no masiribak ni Miguel. Agpampamarangak ang nasingpat kan kuana, tapno lang makaluban ti mading aramid tayo. Akang pa idi. Kadwak ni Miguel. Ngam gayam. Agtaktakaw tayo mat iti abaka. Nangay nga rin amigo tayo, Hector. Dito, Hector. Paliwan tayo tayo dyan, Miguel. Una? Isumat lagayam ang nasiglat itirangit. Tahad killer gayam. Kanya. I'm killer ni Miguel. Wen, Ay, delikado. dahil tatisim kan iti isip ko. Hide killer tayo dyan tao. Isong aglaylo tayo kailangan kadwa. Di tayo mo ti panunod ni Miguel. Mayor Carayon, nagsarak tayo ti Daita Restaurant na napatag ti pagkakan. Don Braulio, amukon mo niya ti bagam kanya. May panggap kadagiti napapatay a buyot mo saan ka di. Well, iso naglaylo pa lang dagiti pusher ko. Sino ti atapam anang patay? Kadagiti dua a buyot mo, Don Braulio. Atapag at di grupo ni Congressman Marasigan. Awangan ti sa balipay ang mga rami ti kasyay, no di lang ti grupo na. Tilag may bagak. Adon dagiti small time a sindikato dito'y probinsya. Kaya't dak tiyang pabigbi. Tapno makuna akabalan damat ti pumatay akas iti ar-aramiden tayo. Nga tal? Juan Don Braul. Kinapod mo na. Jakmat kaya tinapaspasan kita. Saanan ang nagtignay dagiti tao gapu iti misteryoso a killer. Di may sabay asimker iti isip ko. At timbaga kanyag idinibili ang makagnawan ko. Anya day tangay baganahan ka, Don Braulio. Nakita na si bibiyag ni Miguel. Anya? Si bibiyag ni Miguel? Well, nakita ni Billy ni Miguel ang magmagnay tinalawa ang parking lot. Sigurado ka diyan ni Miguel tinakita na. Kat napayagan na natay dahil diya tao. Mayor, nagbalinmat ang burbur sa kanya dahil tanay pagana. Ngam, nung ay, si bibiyag na siya Miguel. Pakaragsagang. Pakaragsakan, Don Braulio. Dalawag tinangin mo, Mayor. Maragsakan na ang makakita kang ni Miguel.
Kadailen ti ulo dayjay adon Braulio. Mayor Carrion. Day tamo ti kuna, Congressman. Agasin, pakaragsakan na kano no kas pangarigan ta si bibiyag immortal akabusor mo. Saanen nga agungar pay, tinabayagan na natay. Nalabi tamay saytan arurog ni Miguel. Isu nga imposible ti pampanunuten dayjay adon Braulio. Siya ka mismo tinang paltog kini Miguel. Napasag. Ket kalpasan dayta. Imbel lang dagiti taok ti bangkay na itinalawa akarayan. Ti saludsod dita, Congressman. At nakadi nasarakan abang kay ni Miguel. Ha? Awan ti damag tayo no adda nakakita iti bangkay ni Miguel. Maysan atawon tinapalabas kalpasan na pinatay mo dahil tao. Aging kaita. At dalata mapaspasama apa mapatay. Mayor. Malagip mo tinapapatay abuyot mo itinapalabas ang bulan. Naisentro ti bala iti muging na. Ti kunam iti. May sala nga tao ti makaarami di ti kasjay. Angam imposible, Mayor. Saan nga imposible? No nga saan mo napuruan ni Miguel? Oh, nalabit si bibiyag pay kay at tao. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, kagap-kapulaan dito ni Kapitan Biado. Anya timbagan, tata. Itilasod ti makalawas. Nagtal na dagiti mandanakaw dito'y baryo. Awanan ti agpukaw adingwan, kenpon ti abaka. Nasayat no kasta, tata. Ada nagbanagan dagiti naramit ko. Tadagiti agtatakaw. Nalaing tangag pamarang. Anya ti kayat mo asawan, paraw. Sana kabastag talag iti may sa tao. Ngamok nga adamadi nga ramit na. Mas dawak latan, idimbaga na nagbalbaliwan. Tamukon ti kayat mo asawan. Nagpamarang lang Hector anasayaat. Tapno makaluban ti aramid da. Gusto ka, tata. Iso nga inawis ko ida idi arimuar, ket nagiinom kami iti beer house. Ket iti day di arabi, pulos nga awanan tinatakawan dito'y baryo. Maawatak itan, Miguel. Mayak inapanunot mo. Pinaliw ko titunggal garaw ni Hector, ken dagiti kakadwana. Sana bale, tanaaramat ko matan ni Hector iti panagpaliw ko. Talaga sanin nga agbalbaliw, dayjay ataw. Tata, pakitaan talang iti kinaimbag ni Hector, ken dagiti babarkada na. Iti kasta, nalakalaang amadoktalan ta, no addaman aramidan da amadi. Uwan, baraw. Mas daw kalangan, no ti managdakdakas a tao, ket kayat na ti makigayam. May salang ti kayat asawan dayta. Adda panggabda adakas. Ano, kita nyo? Ni Miguel Mat, isumumad dito tersena. Kunyang peso. Peso. Hector. Oh, Miguel. Yung pag-oras mo. May pag-auras mo, boss. Manager, chief. Ay, kumusta kayo, boss? Kastamot ka na kayo, kakapsat. Dali, Miguel. Maya ti istambayan nyo dito tersena. Miguel. Awan ka diti pagnayo ita? Awan, Miguel. Agur-uray kamay lang iti sumangbay a pagsayatan. Saan ka doy? Kaya to? Kunyang peso. Boss, Miguel. Ada ka diyan mo mapagsayatan. Tapno da mararamid ba? Kunyang peso, pagkwaratan ka pa. O sige, ngam dua lang ti masapol ko. Ay, sakatan. Simple lang ti aramidan da. Oh, Miguel, anyang iti aramidin da. Kunyang peso. Adda sa nga kaban na bagas sa ginatan ko. Kenda dumapay a grocery items. Ay, peso. Ibagak ti lugar apang ipanan niya. Boss, duha kaming kinimag amang itulod. Boss, manager. Kunyang peso, duha kamin. Tagak na. Sige,
Dungag kayo. Tay bagak ti address apang ituludan nyo. Dagiti magdaduma. Sumurot kanya. Marcelina, adda tataulan dagiti asaw. Amangan no adda tao. Mabiit lang ang si Iwat itatawa. Kunakon kahit nga da umay ditaw. Ay, siya kun ti mangilukat itiri daw, Marcelina. Mabiit lang ang Diyos niya. Apay, Saan ngagsardong dagiti asong agtatao? Panaguna, saan ataga dito iti ang tuktok to? anya? Saan mo pa'y aluklukatan adagos tiri daw? Damagang pa'y no asinaw. Sige, maawata ka, di kayat mo asawa, Marcelina. Saan nga kabahan kan grocery items? Asino nga'y tinangitad ka na gito'y? Dua alalakay, Amalia. Sikat isinapulda. Kanay. Adapay puraw asubray. Ala amaw. Surat mo't tay taan nakasubri iti puraw. Nilakit ti Miguel tinangitad ka na gito'y amakmakan. Nay, Amalia. Nakadumog ka matlatan. Anya ka dahin ti mapaspasamakan ka. Awan. Kit-kita lang dagiti makmakan na simbangpet. Ala, iduling tayon dagiti grocery items. Kan ikabil mo't tan iti pagbagasan dagiti daduma abagas. Sigun iti surat ni Miguel kanyak. Limod nga agkita kami ijay kabangibang nga ili inton bigat. Kailiw kon ti anak ko. Tinasayaan. Maturog akon. Tapno masapa akmat a makaraing. Nana Amalia, nakaraing ka kadipay. Wen, turo! Lukatamlatan tiri daw! Apay turo, anyo ti ibagam kanyak? Itay simangpat kami kini Ma'am Altea. Impadamag ni Nana Rosalia ti may panggap iti naawat mga grocery items. Kansa nga kaban abagas na lang. Asino tinaggapuan na, Nana Amalia? Nika di Miguel? Naibagam idin kada kami. Anakitam ni Miguel, Nana. Kailiw kumatan tigayam ko. Wen, naibagak idin anagkita kami iti anak ko. Sungbatan na kumana na Amalia. Ni ka di Miguel tinangtad iti abastuyo. Iso ka di. Kumusta to? Anya tinagsaritaan nyo kanina na Amalia igirabiin? Di nak masungbatan iti husto, ma'am. Ibawin na ti saritaan mi. Ngam napigsa ti pakinakam ko. Ani Miguel tinangtad iti abasto ni Nana Amalia. Rimara ni Nana Amalia iti silet na. Kat nagturong adagos iti banyo ang nakapulas. Ma'am, adda na panunot ko nga ramidan. Anya dayta? Langan ni Nana Amalia tirmuar. Anya nga tanusurutan ta iti papanan na. Wano saan? Si kalatan ti sumurot, ma'am. Tulungak pa'y ngamin ni Nana Marcelina kan Nana Rosalia pa kanan. Sige. Surutak ni Nana Amalia. Nukas pangarigan tarumuan. Sa dino nga tantiayan ni Nana Amalia. Diyak matan na siputan. Surutak laang itay. Tinasayaan. Agpag na pagnaak barang makita nak ni Nana Amalia. Naskan latang agan natak. Taamang ano adarag iti buyot ni Ninong Braulio ang makakita kanya. Nagunit ti cellphone ko. Ada nag-text. Ni Gayam Toro tinag-text. Surutan nak matlagayam diti sentro.
Awanan. Talaga adya kon makita ni Nana Amalia. Sa dinungatan tinagturungan niya. Ma'am Althea! Kumusta? Nakita mo ka din ni Nana Amalia? Itayak pa yamang sapsapol kan ko niya. Yung awang tinagbanagan ti amin. Diya ko nakita. Anya? Pumanaw tan dito eh. Tumulong talangan iji pakanan niya aglako. Ma'am, amangan matno na siputan na kanina na Amalia mang sorsorot kan kwa na. Iso alinik-linikan na ka. Ngam imposible nga aramidan na dayta. Wah, mala. Mapantangaro din ijay pakanan, ma'am. Sapay nagaduti customer. Kaasim at dagiti pinanawak ijay. Ala, umay kan, ma'am. Nakita kita ng surot kan ni Althea, Nana. Iso nga inliklik ka kan kwa na. Miguel, anak ko. Apay alas kan aliklikam ni Althea. Jak pa'y lamasong batan dayta, Nana. Tinapatag ita. Nagkita tamanan. Anak, ulitag nga ibagakan ka. Isardeng mo ti araramidam. Mga barwanan tayon. Wano saan? Umadayo tayon iti dayto a probinsya. Saan, Nana? Narugya akong dayto nga aramidan. Adun abiyag tinay sakripisyo. Aging ga si bibiyagak. Inutak apar makandag iti managdakdakas. At daman-damaga, Miguel. Anya dayta, Nana? Si kakadi jay dungrit a lalaki anang tulong kada kami. A makalibas ijay mansyon ni Don Braulio. Ah, Sungbatan nak anak ko. Si kakadi. wala na. Siya. Namuak ti panangkam magkada kayo ni Don Braulio. Iso ang nagtignaya kadagos. Diyos ko. Saan ka na ilasin iti daydi agundaway? Gapo ta inugingak ti rupak. Sinigurado nga awan ti makailasin kanyak. Anak, adda ka dinaskan ama amwa. No apay nga aramidam ti kastoy. Nana, Ibagam kanyak, Miguel. Amok nga adda pay naununag arason. No apay nga aramidam ti kastoy. Ma'am Althea. Nadlaw ko ang nagadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Adda ka di barikaw. Nana Rosalia. Pampanunutak dagiti na ibagayon kanya iti kalabas. May panggap iti kinabaknang dagiti dadakkel ko. Ma'am, Kayat ko makita ti lugar nga ayan dagiti dadduma pay adaga. Day di papa kan mama. Ma'am Althea. Matulungan na ka din, Nana. Ay, di mun sa pulan, ma'am. Gaputa siya kung amis mo timang isurukan ka. No sa dino alukar ti ayan dagiti saksapulan. Nana, Ngamsakbay nga aramidan taday ta. Nasken tinaan-anay apanaganan. Gaputa ti lugar apapananta. Banbantayan dagiti pasurot ni Don Braulio. anya? Piligro ti mapan kadagijay a lugar, ma'am. Adipon ni Satanas dagiti agpampantay. Awan ti laban ta kadakwada. Anya ti aramidag, Nana. Tapno mabawit ti kinabaknang dagiti dadakkel ko. May salaang ti amok nga aramida, ma'am. Ti panangalam kadagiti dokumento ti daga ken ni Don Braulio. Sinapol tan dagita abanag. Awan ti nakita ta, Nana. Awan nga minin ti panawin ta nga agsapul pay ide. Gapo iti aglalaok apasabak. Ken amok nga agsipsipot akanayon ni Don Braulio. Nana. Agsubliak pay nga ta iti mansion. Tapno sa pulak dagiti dokumento.
yak masungbatan day ta, Ma'am Althea. Tila ang maibagak. Saan amabalin nga may ka nga agsubli ijay mansyon? Ang mga noan niya pa'y ti aramidan kan ka ni Don Braulio. Anya nga tati aramidag. Naskan apanunutan tapay anaimbag ti amin, ma'am. No kasano, amabawim dagiti dokumenta. Narigat nga aramidan ti kayat ni Althea ang mapasamak, Rosalia. Ang mga numaisag maglaan. Iso nga roon nga ipagpagakan ka, Marcelina. Barang adda maisingasing mo, noan niya ti rumbang nga aramidan na. Urayan tayo pa'y ti umno a panawan. Saan arumbang nga agsubli pa iti mansyon ni Althea? No saan nga agsubli ni Ma'am Althea iti mansyon? Kaano pa'y nga raw da makita na dagiti dokumento ti daga, dagiti nagpukawan at dadakkel na. Ay, anya nga taaya ti mabalinta ang maitulong kan kuana. Ay, tiyak nga ron makaturog iti rabi eh. Tapang panunutak no anya ti rumbang nga aramidon. Iti agsarday nga agpanunot no anya ti rumbang ang maaramid tayo. Iti kasta, masulbaran ti parikot ni Althea. Nakasagana ka kadain, Ma'am Althea. Isurok kan ka ti lugar. No sa dino ti ayan ti ibagbagak a paraiso day diton Ramon nga, ma'am. Iti anyaman nga oras, nakasagana akon. Kaya't kun ang makita ti ibagbagayo a paraiso. Sige, ma'am. Adda inarkilak aluga na pagluganan ta, nga agturong ijay paraiso. Angam saan ta basta makaasidag iti dayjay a lugar. Tapo kadagiti agbambantay, apasurot ni Don Braulio. Nana, tila ang maipasigurado ken ka. Makitam ti kinapintas ti paraiso, dagiti dadakkel mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Delikado ti aramidan yo kay Althea, Rosalia. Ang mga no agpagkad kayo laang. Kaya't kulaang atulungan ni Ma'am Althea, Amalia. Kaya't na makita ti paraiso dagiti nagpukawan at adakkel na. Jack mababalaw ti kayat ni Althea ang mapasam. Ngam amumet a delikado no makita na kayo dagiti agpambantay iti paraiso. Naibag akon day taken kwa na, Amalia. Ay, amok ti kayat asawan ti panagsandaay mo. Gaputa si ka mismo kat agduadwa amapan iti dayjay a lugar. aramidak ti amin, tapno matulungak ni Ma'am Althea. Iso nga isurok kan kwa na dayjay a lugar. Saan ako montra iti pagkapyo? Ngam kastoy ti maibagak. Saan yun apatuloyan ti mapan? Anya? Denggenak, Rosalia. Awan mutlaeng ti maaramidan nyo pa ay uray makita ni Althea ti paraiso. Laglagi pam asap-sapulan na tayo ni Don Braulio. Amalia. Kasanon, no adda makasipot kada kayo iti aglawlaw ti paraiso, apasurot ni Don Braulio. Napatag kada tayo ni Althea. Iso aprotektaran, kan annadan tayo ti kakaisuna nga anak day ti Doña Sabel. Nagagko dagiti imbagbaga itay ni Amalia, Rosalia. Gusto launay ti imbagbaga na. Marcelina. Maawatak ti kayat mo apan ang tulong ka ni Althea. Ngem kastay nakunakon. Delikado ti aramidan yo. Ulitak nga ibaga. Addan to napintas agundaway para iti dayta abanag.
Agi amanak, iti palagip yung kanyak, Marcelina. Napadas tayo ti kinaulpit ni Don Braulio. Iti anyaman nga oras, maaramid na ti kayat pa. Isu akanuno nga klaunay ti imbagakan kani aman. Ma'am Althea, adda ka di parikot. Itay pa'y anak ululay mo ka. Saan kami na matuloy kanina na Rosalia iti plano? Ma'am, no para kanyak, gusto lang ang dagiti imbaga dagiti nataangan. Narigat tiyag basak-basak, nang runa kat dakas ataw dagiti agbambantay. Akasmat lang ti amo da, ani Don Braulio. Toro. No kumatag na naad ka pa'y lang iti mansyon. Mabalin mo asarong karan ti bagbaga ni Nana Rosalia a paraiso. Kaanon to pa'y makitak dagiti na ipundar dagiti dadakkel ko. Ma'am, tilang amok ang makatulong kan ka. Kat ni Miguel. Anya? Uwan, ma'am. Pinanaknakan ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Nagkita na pa yan, iti kan labas. No talaga si bibiyag ni Miguel. Api asaan niya at pakita kada tayo. Ma'am, Kuna ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Ngam oray ti aniniwan na lako mati makita. Ngam pulos ngawan ti agparang kanyag. Oh, masaksakitanak iti aramidan ni Miguel. Nana Amalia. Balasang ko. Anya ti kayat asawen ti panagluam. Jakon malapdan ti riknak nana. Kayat ko nga ipudno ti amin kada kayo. Anya ti ipudnom. Ti maipanggap ka ni Miguel. May sanatawan din ang palabas asaan ang maiwaksi iti isip ko tinapasamak kada kami. Anya. Adda na pasamak kada kayo kan ni Miguel. Anya ti kayat mo asawen, Althea. Pakawanin da kami ko, ma. No saan mi nga imbaga ti pudno ang napasamak. Talaga adyak maawatan ti kayat mo asawen. Ala, ibagam. Nana, impagarok mi anatayan ni Miguel. Pinaltugan idi ni Congressman Marasikan. Ijay kabakiran. Diyos ko. Dumag kayo, Nana. Isalaysay ko di amin kada kayo. Itilasod ti may sa atawan. Italaang amamuak dayta. Ti ibagbaga ini kanyak ni Toro. Kat adalaang iti adayo a lugar ni Miguel. Nana. Nalawagan kanyak ti naibagap Althea. Siyak lagayam ti saan ang makaammo iti amin. Nana. Amangan nga minno. Umdasen kanyak ti naamuak Althea. Maawatak no apay adiyo imbagbaga kanyak. Tinapatag. Si bibiyag ti anak ko. Kat nakasaritak pa'y amis mo. Nana. Kinapudno na. Agpakita manan ni Miguel kanyak intun sumarunong aldaw. Kat itinaitang ay punong kanyak. Arak upag ti anak ko iti kastaunay. Agyaman ak launay. Tasaan anatay ti anak ko. Miguel, Barok. Aday bagayo? Wen, nagkapwa kiya'y kapadadan itay. Kat nakitak ni Congressman Marasigan. Kandag iti bodyguards na. Anya? Miguel, nakitak na masidag ni Hector kan ni Congressman Marasigan. Diyak amaw, no niya timbagan Hector kan kuana.
Anya ti aramidan ni Congressman Marasigan iti kapatadan. Saan nga tati ginagara na? Kati proyekto na kalsada amar-aramid ijay kapatadan. Nalabit akas ta, tata. Ay, ngamtilahan pagamam ka. Amangan numadakamat ni Hector tinagan mo. Baraw, Di ka madanagan, tata. Saan nga amo ni Hector tinapasama kanyak? Wano itinagbatan mi kini Congressman Marasigan. sa bagay. Gusto ka. Saan nga mo ni Hector nga dasusikyaw kani Congressman Marasigan? Adain pudno kanyak ni Althea, Rosalia. Anya dayta, Amalia. Ti panangilimod nyo kanyak. Anatayan ni Miguel na anak ko. Anya. Ngam di ka madanagan, Rosalia. Di kay kuraan, no inlimod yung anti amin. Tinapatag kanyak. Si Bibiag, ti anak ko. Agyamanak no maawatam ti amin, Amalia. Amangan nga main no anya ti mapasamakan ka. No maamuam anatayan ni Miguel. Gusto ka. Amangan no jak maaklon ti amin. Kat sabali pa'y ti maaramid ko. Ngamin, napatigla unay ni Miguel kanya. Amalia. Demonyo ti ama ni Miguel. Ngam iti kaano man, jak ipalubos ang maitulad ni Miguel itinagalas nga ugali ti ama na. Tila ang pagbutbut nga kita. Ti posible a panagsango da nga agama. Nana Amalia! Sobrang ka, Toro. Adak dito'y silet. Ada ka ni bagam kanyak, Nana. Isungay mayak. Agrobot ka. Ada pa pananta. Sa dino, Nana. Basta agpeles kan. Ta sumurot ka kanya. Eh, sige nga rod, Nana. Urayan nakbit, tagdigo sa cloud. Nana Amalia, ita pa'y anak katakder dito'y sangot ti food chain. Sino nga itur urayan ta? Tigayam mo, ani Miguel. Anya? Ni Miguel, Nana? Wen, itangal daw tinagsaritaan niya panagkita mi. Amok akayat mo ba't na makita tigayam mo? Isugay surot ka. Oh my God! Magagaran akong makakita kin ni Miguel. Ala, ano santa nga urayan tigayam mo? Patsak nga agturungat dito'y. Oh, jak mailadawan ti kinaragsak ko makakita manin kan kwa na, Nana. Makatawanan, ajak nakikita ti best friend ko. Ay na, maaragop ko lakit di kastaw na eh. Nana Amalia, sumigngatan. Ngam di tamat na uray ni Miguel. Anyang nga tan tinapasamak kan kwa na. Nagsaritaan mi mat nga kita kami ita nga aldaw. Nana. Pay akas to'y tiriknak. No jak makita ti anak ko. Nang runa no adda nagsaritaan mi. Agkabaak. Agawit na, Nana. Nalapit analipatan lang ni Miguel ti saritaan nyo. Saan amabalin ang malipatan ni Miguel ti saritaan mi? Amamok ti anak ko. Noan niya ti imbagana. Aramitin na. Talon nga oras tinapalabas. Manipod na guray ta dito'y sango ti food chain. Itay pa'y ako mikita kadata ti security guard. Toro. Umay ka, Nana. Agawitan. Narigat ti masipngatan iti dalan tayo nga agawit. Rosalia, saan ka di pa'y asin mangbat da Amalia, Kantoro? Awan da pa'y mag. Anya lang at anti inararamid da.
Taging ga itakat saan da pa'y lang ang nagawid. Ay, madandan no jak makita ti kabalay ko. Nay, Isu da lakit din ti agtuktok to. ala, siya kung ti mangilukat itiri daw, Marcelina. Jaime, dumngeg ka na imbag ka dagiti ibagakan ka. Wan, kanya nga minayati na patagunan nga ibagam kanyak, my friend. Bili dakid. Di nakman rabakan, Jaime. Inton malam, ada sumangpet a droga diti pagbalod. Ada dinutukak a tao tayo amang ipastrag iti droga. Naawatam. Yes, Bili. Mawatak day ta. Nagluwag. Di mo pigsan ti agsaw. Lag. Kumikita ka data ti jail guard iti makandaman. Pasensya kan, Bili. Diyak kaya tinaginad a tao. Ipulpulong kanyak ni P1 Castro ti palpak na. Jaski ka. Nagkaligat ka makaawat iti sinyas. Maganan nadak lang, mat, Bili. Narigatan. Amangan no, patayan nakdag iti pulis. Dumaduktalan da nga darami da kamade. Wen, at naditan nga mamamu ka. Manmano, di ma-perfecto matrabaho. Kaduan kat palpak. Sika, mat, Bili. Adamat, nunot ko tapnom mo. Kawaw anunot. Isutyan mo. Ala, agsubli ka ni Giseldam. Amo mo ti aramid namin to madamdam ha? Mabit lang, Bili. Pinapudno na. Kaya't konti aglibas diti pagbaludan. Punakon kat ngagbaliw-baliw ti panunot. Idi imbagak nga ilibas ka dito eh. Punam akay kayat mo ti agtalinayan diti pagbaludan. Nagrigat gayam ti mabalod, my friend. Nagpatinggalan ti pagdakiwasam. Kurang pa'y ti makmakan dito eh. When nangina ti sigarilyo. Ano san? Basol mo lang ti amin, Jaime. Masikuran akong bili. Ay, kahit kunti agbakal. Wan. Takpay nga umalis ka. Ikanak man pa'y ti kortang bili. Yaske ka. Sikat yak kulit tayo ti koleksyon ti droga dito yun. Awan lang tin ay duldulin mo. Ititad ko amin na koleksyon, bili. Awan ti matmat da kwarta. 30 ti may sangastik ti sigarilyo. Ala, kukuha mo ti sa nga kaha. Sigarilyo. Ngam sakpay ang may pastrek mo ti sigarilyo. Rekisaan na pa yan na imbag. Muti nga roda na. Tanay, makasik ti sigarilyo ako. Eski matay P1 Castro. Inala nakit din di sigarilyo. Bad trip. Iso kaming tinang rekisa iti sigarilyo ngayon ni Bile. Kaslasan mi matakadwa da dya pulis. Tawan pa'y matpakisama na. Jaime, at itantanim iti mo rita. Dadal ka din ti ulom. Da kayo ati, dadal ti ulo na. Sana siya? Tidakman pakibiyangan. Jaime, sakadis na bumpi na. Naibusan. Kalidungay. Paminsan pa'y nagdamag ka. Igusukus kong tiro pamitiswilo. Jaime, agpungtot ka lang, Jagos. Tidak pa'y lakasarsarita at napudo ti ulo kita. Dak kaya ti marabrabak. Limabas ni P1 Castro. Kat nagsinyas. Kanya nga tati paramid na. Jaime, ada yung sinyas di puliskin ka. Agibon lang ka kanu iti basura. Maramid na katras te. Tapno lang agibasurak. Nanimbag lang ay bound na kiti jail guard. Bad trip pa talaga. Hoy! Na kayo! Idak mabait katawaan! Bakit ko kada kayo tiyam mo kiti martial arts? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lorna ka nga, nagiti laglag ata o dito isang daw no. Yak makaturog ka po iti urok da. Nabanog kita yan, nagibalang ka dagiti basura. Awan mata, jero raya ka droga. Ngayon bagay tayo ni Billy. Kukak na yung kabil na iti basura, anti-droga. Ngamawan mati nakita. Gintak matan. Ay, nagbara dito yung selda.
Laslasana ka makaangas. Nga po iti, nagdaga nga panaway. Kaya't ko na talaga ti aglibas. Kung nakidida mo ang maaramid ko ti kayat ko dito'y. Ang umsan magkayam. Adagturong dito'y salda. Sa nga pakiti mo ta sigarilyo ti impurwak ng P.O.1 Castro. Nagpartak madlapi manaw ti Jaskia Pulis. Ala, ti sigarilyo. Sigurado kayo ti daytang ibagbagam, P.O.1 Castro? Anya ti aramiden ni Warden, tasan ana ited amin dagiti droga kani Jaime. Ala, siya kung ti makamo amang ilawlawag ka ni Don Braulio. Bye. Sino timawag kan ka, Bill? Ni P.O.1 Castro, boss. At pare ko ti di pagbaludan. Saan ana ited amin kani Jaime dagiti droga? Anya? Sigun kani P.O.1 Castro. Dagiti lang marihuana tinay pastrek. Abi ipay kanon, idiinted na kani Jaime. Awagang nga rod ni Warden. Itamat lang. Marihuana gayam, pili taon di sa nga pakiti a sigarilyo. Kaintid kanyak ni P.O.1 Castro idrabi. Imposible, aday jay lang. Itad kanyak ni Billy. Nga ilakok diti pagbaludan. Kurang day jay Pag napagnakman kiti, ti arubay ti pagbaludan. Sipsiputan, dagiti jail guard, ti tigtig na ikaw. Uray ti doa nga day ti watchtower. Saklatan ti nakaiturungan ti imatang da. Inakman kiti jay. Naglugan da Warden, yan P.O.1 Castro iti kotse. Day jay. Apay nga ya, saan na pa'y lapi manaw? Magbusbusina. Nalabit nga tururayan da. Kunakon kat. Inuray da pa, iti dua pulis sa naglugan. Sa dino nga tangay, iti papananda. Pakadwa, agsipot kayo na imbag itaglaw. Kasarsarita ni Don Braulio ni Warden iti pasdag. Ang mga damang lipot kada tayo. Nag-alerto kami aga na yun, eh. Masaya to na. Sipsiputak mo't dagiti pulis akadwa ni Warden. Nga iti parking lot. Uray pa'y pagtaltalkak ti may sa kadakwada. Naskan lata si putak. Ti seguridad ni Don Braulio ti panunutan tayo kakadwa. Di ka mataragan. Di trabaho eh. Hala. Agtalinad kayo lang dito nagtakdaran nyo. Asit kak man dagiti dadtuba pa'y akakadwa tayo. Okay, no problem. Yak kaya ti pulo iti hangin. Lalaki ti daka sa mapasanak. Sa bali tinadlaw ko iti lalaking aglaklako iti sigarilyo. Nginginaan ti kaos na. Kantilangan na. Sana marikringat. Tayjay. Pasaray kumita iti pasdag ngayon da Don Braulio. Kan Warden. Dito yakon. Sikreta lakit di day tati anti-illegal drugs task group. Si putak ti garaw day tang aglaklako iti sigarilyo. At dapat lakan ni Warden dagiti datuma droga, Bill. Nang isayang gabda iti inspection dagiti opisyal ti pagbalutan, isuwa nagan-anad da Warden. Inlamang na dagiti droga. Kasta ka di, boss? Well, sa amin nga opisyal iti pagbalutan katangal tayo. Nilatan Warden ti makamo iti amin. Nagsaritaan mi matan ti itad ko kan kuana agatan. Kalpasan ang mailako amin dagiti droga iti pagbaludan. Narigat ti mangi pastrag iti droga iti pagbaludan, boss. Iso mawatak ti kasasaan ni Warden. Diyan kita ti 100% a panagtalag iti dayjay a Warden. Iso asiputan nyo lang tatitong galgaraw dayata, ha? Sana parikot dito, boss. Mawatak ti kaya ti asaman.
no may panggap iti droga. Ado, ti masulisog. Milyones ti gatat ti Shabu nga da iti ikot ni Warden. Boss, sa dino pa iti papanan tayo? Ije mansyon, Billy. Kaya't kon ti aginanap. Boss, Nasaya tadakan, Billy. Napatag ti bagakan ka. anya dito, boss? Dakal tinapugaw kanyak manipod na raid ti plantasyon ti marijuana. Ken, dagiti natiliwa droga. Boss, Tapno mabawig tinapukaw a kwarta. Mangbukal tayo iti sa bali nga operasyon. Agkarnap, when nag-hold up kayo iti bangko. Umungam dagiti tao tayo, Billy. Imagam ka dakwat at ikayat ko ang mapasaman. boss. Nabayaga panawan nga awan ti operasyon tayo panagkarnap. Ken panag-hold up iti bangko. No kumata sana na ibalot ni Jaime. Iso kumati may sa kadwami. Ta expert ni Jaime. Anya? Numay panggap iti panagtakaw, boss. Eksperto ni Jaime. Nalaing dahi dyan ngaglukat iti kotse. No kasta, kasapulan tayo ni Jaime? Uwan, boss. Ado dagiti palpak nga aramid ni Jaime. Numay panggap iti droga. Agam no, may panggap iti panag-hold up. Ken panagkarnap. Awan dua-dua nalaing ni Jaime. Nakabalod matita ni Jaime, Billy. Boss, tengal yu ti tenged ni Warden. Dakkel ti baybayad yu kan pana. Anya? Nalakala nga ilibas iti pagbaludan ni Jaime. Babayan iti bilag ni Warden. Nukas ka nga ron. Sigan ti makamo, nukas ano ang mailibas ni Jaime ti pagbalutan. Areglado, boss. Planwag ka na imbag no kasano o mailibas ni Jaime. Diyos ka, talaga masikuran na kundi ti pagbaludan, Billy. Tsak kaya't ti balungsot dito eh. Sakbay nga ibagakan ka ti kagara, Jaime. Adapay damagakan ka. Anya dayta? Naipastra ka di amin ni Warden dagiti droga. Juan, yung mininot na ipastrak dagiti droga. Kadda nga min inspeksyon, hindi namin sangal daw, kadagiti amin na selda. Iso nga inlamang mi pailang, dagiti droga. Ayan nga rodan dagiti koleksyon. Bueno ti bayad dagiti siya buwan na ilakom. Kunakban na mo mon, ni Piowan Castro ti bangitad kan ka. Iso nga min tinangyawatak ka. Sana bale? Pagkita kami inton malpas ti duty na diti pagbaludan. Anya nga di bagam kanyak, Billy. Agsaga na ka, Jaime. Ilibas kan diti pagbaludan. Kano? Basta guray ka lang. Di ka unay aganat. Kasapulan da kay ti buklen ming operasyon kadagiti kakadwa tayo. Anya nga min dayta nga operasyon, Billy. Ag-hold up ken agkarnap tayo. Kalpasan na mailibas ka diti pagbaludan. Kasaritak pa yan na yung bag ni P1 Castro. Nang runa ka ni Warden. Wow! Kaya't ko dayta nga ramidan tayo, my friend. Naggugusto klaon ay dayta trabaho. Isa nga rod may manugot ni Don Braulio nga ilibas kan dito iti kabitan na panawan. Kasi kati eksperto iti panagtakaw. Isong agsagana ka, Jaime. Kanya di planong aramidan, Miguel. Masansan nga umay dito'y kapatadan ni Congressman Marasigan. Kapoy ti aramid a kalsada. Sa anak pa basta makapagtignay. Ado dagiti tawa makakita kanyak. No agaramid ak itiriribok. Barok. Nalay nga pamarang day dya congressman. Nakasaritak idinaminsan ni Kapitan Biado. Ket nadakamat na kanyak ti kinaimbag ni congressman. Sa anak lata na nagtagtagari. Ay, talaga kasta dagiti politiko. Nasayaat talang. No adda kasapulan da kadagiti tao. Tata Catalino. Bala. Agsublita ni Jay Kalapaw baro. Yakpay na ininom dagiti taraken ko abaka ken kalteng. Bala. Mapantan. Miguel, sa dino tinagkapwan ti inyawat mo akwarta kanyak. Natgidak nanan. Tumultulong ak ititalo ni Tata Catalino. Ururno ak ti kwarta.
Tapno damaited ko kada kayo. Miguel, saan akon nga agsubli iti balay ni Marcelina? Isurot na kon iti pagnanaedam a balay. Anya? Diyak kayaten ti kastoy apapaspasamak. Kan ayon latan nga awan ka iti denak, anak ko. Nanan, No amom la ko materinak no awan ka amakitak. Isu nga isurot na kon iti papanam, Miguel. Pasiglag gaalaag akawas ko iti paglalaedan ni Miguel. Umdasan to na ikargak iti bag ko. Nana Amalia, naamuakin ni Nana Marcelina nga agsubli ka manen ijay ayan ti kabagyan nyo. Wen, Toro. Di kay madanagan. Tagsubli akmat lang dito kalpasan ti 5 nga aldaw. Kasta ka di, Nana. Wen. Adda nga min napatag nga aramidak iti balay ti kabagyak, iti kabangibang nga ili. Sige, Nana. Siya kung ti mangimot itibag mo. Itulod kan, aging ka iti paradaan ti jeep nga agpakabisera. Saanan, Toro? Pasitla ang mati-imot ko akawas ko. Saan anadagsan ti bag? Kabailak da ito'y. Nana Amalia, maikaw akmanan no pumanaw ka diti balay ni Nana Marcelina. Si Kamot? Kasla di ka nairwam kanyak. Agsubli akmat la adagos. Urahayom ti panagsubli. Nana, Ala, saan ako nga agbayag, Turo? Diyak kayat ti maaldawan iti biyahe. Nagunbudak kadakwada, anak ko. Imbagak, nga agsubli ak ti balay ti kabagyan tayo. Nanan, kumusta ni Althea? Kinapudno na. Sa anak-anak ang makadakad ko, ana. Nasa pangamin ang napan ni Jepakanan. Kasta ka din, Nanan. Kailiw na kamutan ni Althea ang makita, anak ko. Nangruna ka ni Turo agayam mo. Nanan, saan pa'y ngay tati panagparang ko kadakwada? Miguel, Jack amuno anya ti rumbang nga ibagakan ka. Tapno sardagamon ti araram idem. Nanan, Manipod ita. Di kan palubusan pa'y nga umadayo kanya. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.